Hello? Konnichiwa. Okay, are we going to do this in English or Japanese? Which do you like better? English, okay, let's do it in English. Okay, this is the panel, and the theme of the panel, I forgot what it was. That influence, how Internet of Things, how changing the industry, or something like that? Okay, let me look it up. I have all in here. Okay, before I start, let me introduce myself. My name is Tsuruaki Yukawa. I was born in Wakayama, but I was raised in Osaka. 18歳ぐらいまで大阪にいたんですけども、19歳で、アメリカに行きまして、アメリカで、San Francisco State University I graduated with economics. And then I started working as a newspaper reporter. 時事通信社というところで働いたんですけども、それで、year 2000 I came back to Japan and I was stationed in Tokyo as a IT specific reporter. I've been working as a reporter for like 30 years. Then after I quit, I started my own blog media called TechWave. And then I quit TechWave last year too, and I'm on freelance. And so ですから、大阪っていうのは僕の本当に心のふるさとっていうか、ずっと僕は大阪が好きで来たんですけども、東京に住んでいて、それでちょっとやっぱり大阪が元気がないっていうのがちょっと寂しいなと思ってるんです。それで、こういう機会にですね、またみんなで大阪を盛り上げていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。Okay. You guys already know Eric and Matt, right? Matt and Eric. And you don't know who Mr. Inada-san is. Inada-san, can you introduce yourself? Hi guys, my name is Masahiko Inada. I was born in Osaka. 東大阪？東大阪。いいとこですよね。僕は住吉です。そう、大阪生まれでして。手塚山です、私は。それでこの会にお呼びいただいたのかなというのもあるんですけども、今は、Kabuku という 3D プリントのマーケットプレイスの、サービスを、しているサービスは輪郭という名前ですね。で、サービスをしています。で、ちょっと今から、簡単に、3分ぐらいで、ご紹介させていただければと思います。So is there a marketplace for 3D printer? It's a 3D printing marketplace. Yes. So let me having a presentation, but I have only Japanese slides, so let me speak in Japanese. 今ソフトウェアの世界でもすごい大きな世界が広がっています。で、アプリですと全世界に160万本、アプリの開発者ですと、100万人以上、2万3000アカウント、23万アカウントあるので、もう100万人以上いると言われています。Do you want me to translate this for them? Okay. Well, there's an app. There's 1,600,000 apps. You can tell, right? Okay, go ahead. ごめんなさい、余計なことしちゃった。Marketplaces are good. Okay, marketplace is good. で、すごく大きなところがやっぱり、アプリをアップロードするだけでもう全世界に配布できると。それがやっぱりソフトウェアの世界が大きな理由かなと思っています。で、というのはやっぱりソフトウェアの世界というのは、誰もが作られた民主化された世界であると、すごくオープンな世界が広がっているなと思っています。これを我々はそのハードウェアの世界にも持ち込みたいなと、開かれた世界にしていきたいなというふうに考えて。So the software market is really open, and you want to bring that same kind of feeling and idea into hardware market, right? Yes, we have a software philosophy is openness of innovation into hardware world. So なので僕たちはものづくりの民主化をしたいというところがフィロソフィーと思っているというところです。Democratization of manufacturing. Yes. じゃあ今の現状、ものづくりの世界はどうなっているのか。What's the situation in manufacturing? すごくものづくりの世界ってお金と時間がかかる世界であると。で、例えば商品開発、製造、販売、発送というすごくいろんなフェーズがありますけども、例えば、プロトタイプをするとしたとしても、200万で6ヶ月かかりますと。Takes 6 months for prototyping. And takes this amount of money. 200万、200, well, 2 million Japanese yens, right? Yes.
でそれをいざ製造するとなると、例えば4000万かかってくると。Manufacture first lot is this much amount, right? ですごく個人にとっても法人のお客さんにとってもすごくハードルが高い世界であります。High hurdle because that takes a lot of money and energy and time. なので、そのハードルを下げたいというところで、この輪郭というサービスを立ち上げたという感じになります。Do you have a similar service like Rinkaku in other countries like Silicon Valley? It's Shapeways. It's the biggest 3D printing marketplace in now. So this is a 3D printing marketplace. Yes. Okay. でこれがどうなっているのかというところなんですけども、輪郭がお手伝いしているところは製造販売発送というお金と時間がかかるところをお手伝いさせていただいています。でまずその CAD とか CG ツールでまずプロダクトをデザインします。でその次にその、作ったデータをもとに注文すると、都度 3D プリンターでオンデマンドに製造すると。Where do you have 3D printers? Do you guys have 3D printers? We have a network. Network. And somebody in China or somebody? Full Japanese manufacturer. Manufacturers with 3D printers Yes. create actual products. Yes. It's like Amazon.com, but virtual. Yes. Yes, kind of Amazon AWS, kind of digital manufacturing AWS we have. でいろんな形で、裏側は全部工場につながっているというところで、自動で画像を生成したりですとか、自動で構造をチェックしたりですとか、自動でコストを計算するみたいなシステムを我々が全部作っていると。Oh, this is everything is automatic. Automatically Yes. check the design and check the Structure. and cost. What do you call it? Yes, system automatically generates the image and checking the structure of the products and the cost of the products. で最後コンポして発送するという感 You じ。 guys do that too? Deliver too? Yes. は黒猫山本じゃないの？黒猫山本です。黒猫ですよね。じゃあ You gotta give this to 黒猫山本ね。I see. Okay. And you don't have drones that deliver the product yet? Not yet. Soon. Soon. You guys Might are be. thinking about it, right? Next year. Next year. アマゾンがね今そのヘリコプターで配達すると言ってるんですけど、でも it might take several years, right? Because of the regulation. You never know. So. なのでクリエイターさんとか、企業さんにとっては出品料とか在庫リスクとか最低ロット数っていうのが必要なく、本当にデータをアップロードするだけでそれができるという感じになりまして、でちょっとバッともう飛ばさせていただくんですけど、画面はこういう画面になってまして、ポンとアップロードすればもうこういうですねページがショップページがすぐにできる。でもこれはデータを持っているだけで、裏側に在庫を抱えているわけではないという感じになってます。で今こういうフィギュアとか、これはコップですね、陶器もできます。陶器ですとか、これは花瓶ですね。でこういう名刺のスタンドとか紙コップホルダーとか iPhone ケースとか、あと金属もできまして、例えば金属チタンとかシルバーとか、ゴールドもプラチナも今はできる。ちょっとものすごく高くなってしまいますけど、というところでこういう形で、今いろんなプロダクトが続々と上がってきていると。So all you need to do is just design, right? Yes. Then everything else you guys can do, and so that you don't have to have a big company to be a manufacturer. Anybody can be a manufacturer, right? Yes. Anybody can be a maker. But you have to have big lots, right, to make a lot of money. 3D printing takes a long time, right? 7 hours or something for small figures. Depends on machine, and gradually the speed. It's getting faster. Yes, getting faster. So. But still, you have to ask Chinese manufacturer to create something, right? To mass shipping, Yes. isn't it? So you guys are just doing a prototyping, isn't it? No. Prototyping no, and products. Products. First prototyping, but complete products can be. Show off your iPhone case, right? You could actually make completely personalized. Right. Very difficult.
これはそうですね、3D プリンターで作った iPhone ケースなんですけども、世界に一つってやつですよね。そうですね、横に自分の名前が例えば、ウェブ上で入力すると彫れたりとか、そういう一点物が、3D プリンターを使えて、で今だともうプロトタイピングじゃなくてもう最終製品も作れるようになってきていると。でそれがもうちょっと今はもうちょうど電気回路もできつつあるんですけども、電気回路もできるようになるともうちょっとした、家電みたいなものがもうすぐ、できるようになってくるという感じになります。Great. Okay, that's the end of the presentation. Okay, I got my computer working now. The title of this session is Possibility of Japanese Industries in the Tide of Internet of Things. Okay, I think there should be two main takeaways after this session. One is that what is going on right now, the status quo of hardware industry all over the world, in Silicon Valley, in Tech City, London, and Tokyo, Japan. I want to know because everybody, like, it seems like only a few years ago, everybody was doing apps, right? Mobile apps and social games. I have a lot of friends who's CEO of technology companies, but they are making lots of games. But since like last year, people started studying about the hardware and starting hardware startups. We have seen the glasses startups and things like that. And I want to know what's going on in each areas. In Silicon, I understand Silicon Valley, a lot of things happening, but how about in London and how about Tokyo? Eric, what is going on in terms of hardware? Is everybody going to hardware from software? I wouldn't say it's everybody, but it's definitely a larger percentage of the startups than before. So when I moved to the Valley 3 years ago, it was very early in the hardware kind of boom, I would guess. But I think a lot of the things that have helped are ease of production, ease of manufacturing, and prototyping through electronic products, through cloud products, and through 3D printing, but also through Kickstarter. As I mentioned before, we wouldn't have been able to make Pebble without crowdfunding and without the support of people around the world. So I think combined with the fact that specifically around Internet of Things, that more and more people are using or carrying cell phones, smartphones. In particular, the fact that the phones in our pockets have 3G or 4G connections to the internet. Maybe 3 or 4 years ago, there were less people with smartphones. And think about it. So now, each individual IoT product doesn't necessarily have to have a connection to the internet. It doesn't have to have a radio, it doesn't have to have a SIM card. You can connect by Bluetooth or Wi-Fi directly to another connection that goes to the internet. So it definitely is much easier to create these products. Instead of having to build the whole ecosystem and the whole end-to-end connection, you just kind of hop on to the next node in the network. 以前はハードウェアスタートアップって非常に難しかったんですけど、インターネットが出てきたおかげで、稲田さんのような会社もありますし、デザインさえすればあとは全部やってくれるということで、誰でもがものづくりのメーカーになれる時代に本当3年前からなんですけどなってきたというのが一つの大きいですね。それと、エリックが言ったのはキックスターターというエリックの話の中でも出てきましたですけども、お金を集める仕組みというのが出てきた。今までは投資家に話をしに行って、お金を借りないといけなかったんですけど、Eric had a very hard time raising fund at first, and then the Kickstarter came in to help out, right? So Kickstarter のおかげでエリックは、ペブルという時計を作ることができた。それがやっぱり非常に大きいことだと思うんですね。もう一つはスマートフォンが普及したということなんです。今までは、物にインターネット機能をつけようと思うとすごくコストがかかったんですけれども、今はどんなものでも誰でも今スマートフォンを持ってますから、スマートフォンに弱い電波を送るだけでインターネットにつながる時代になったんですね。それがすごく大きいということです。今までのように、インターネットにつなげるための機器というものを全ての製品に入れる必要がなくなってきたわけです。電波というのはスマートフォンとそのものとの間だけ結ぶだけでインターネットにつながるようになりましたですから、みんながスマートフォンを持ち始めたということはこれが非常に大きなことかなと。ですから資金を集めやすくなったということと、みんながスマートフォンを持ち出したと、この2つが重なったことで今世界中でものづくりのスタートアップ
がどんどん出てきているという話なんですね。まあ、シリコンバレーで最初にそれが起こったんですけど、次はロンドンの話を聞いてみましょう。Matt, so what's going on in London? There's a lot of hardware startups in London now? Yeah, so there are about 10 or 20 hardware startups in London right now. But 10 or 20 out of, you got 1,200 startups or something that you mentioned? Probably by now somewhere between 4,000 and 6,000. So it's mostly kind of web focused. So 100 is a very small number still. But yeah, but I guess London is a very young scene. I guess there are two things going on. One is it's now possible to make a hardware company which can break even at just a few hundred units instead of having to make a few 100,000 units. And that means it's accessible to small companies doing very new, innovative things. The second thing which is going on is London has a lot of designers. There are a lot of design colleges, and Kickstarter, e-commerce, and these new types of manufacturing are making it possible for people to start these new companies. So there's a lot of fashion, a lot of jewelry. One of my favorite companies makes dolls, 3D printed dolls. Every single one is different. But they care a lot about making the clothes and the wigs as well. So the kind of companies we're seeing are new kind of more experimental kinds of companies. They're not really clearly definite products yet, but interesting and different. まだちょっと実験段階のような会社が多いみたいで、完全なこれで成功している製品を作っているという会社はそれほど多くないみたいなんですけど、実験段階でいろんなことが起こり始めてきたと。でロンドンというのはデザインが非常に盛んな街らしくて、優秀なデザイナーが多いので、新しいものをどんどんデザインしていって、それをインターネットにつなげていくという、実験段階なんですけども、それが始まっているというのが今ロンドンのハードウェアの、最先端のお話だそうです。では稲田さん、What's going on in Tokyo? ちょっと細かいの日本語で、お話しさせていただきます。ハードウェアのスタートアップはおそらく 5% 未満、スタートアップの中でも 5% 未満かなと。100社あっても5社もいないっていうのが今の現状かなと。Only 5 company startups, hardware startups in Japan. No, 5%. でやっぱりその理由っていうのは多分3つあるかなと思ってまして、1つが、クラウドソーシングとかクラウドファンディングですね。クラウドファンディングとかファンディングのところがやっぱり、クラウドファンディングってもかなり小さい、キックスターターの本当に、100分の1とか10分の1の。100th of Kickstarter. The crowdfunding market is still very small. で、あとファンドレイズのお金がやっぱりハードウェアに関してはやっぱ集まりにくいっていうのが。And still, it's hardware company. For hardware companies, it is very tough to raise funds still. Is there a Japanese Kickstarter already? Yes. What's it called? So there's Quite a few, 5 quite or a few, 6. yes. But Enmono is a hardware type Kickstarter. Yes. How many people have backed the project on Kickstarter or on Emono Campfire. Yeah. クラウドファンディングで、お金を出すということを経験のある方、結構いるじゃないですか。5% か 10% いますよね。結構いますね。これはすごくいいことですね。More than I expected. やっぱりでもまだまだアメリカに比べてすごく小さいというのが一つ、あるかなと。で2つ目は、ハードウェアのエンジニアさんが要はこういうこのスタートアップ市場に流れてきづらい状況にあると。でそれはやっぱりソフトウェアに関しては結構、日本で成功しているソフトウェアのスタートアップ、ソフトウェアの会社が、グリーさん DNA さんとかサイバーさんみたいなあると思うんですけど、それがやっぱりまだまだそのハードウェアのスタートアップの成功事例がないので、ここにやっぱり流れてきていないっていうのがまず2つ目としてあるかな。Yeah, there's successful software startups in Japan, so there's a lot of software engineers. But software engineers still working for software engineers because there's no success story of the hardware startups in Japan yet. And also we have a very good pool of hardware engineers in Japan, but they mostly still stay in big manufacturers and they don't want to do their own startups yet. One of the things I find about entrepreneurs is they want to work for small companies. So if people work for big companies, it's very difficult to get them out. But once somebody gets the taste of working with a small company, sometimes something just turns in their head, and that's what they have to do. There's a great organization called Startup Weekend, which gives people a taste of being in a startup just for 1 weekend.
And when people go through that, about 1/4 of the people who go through that have a major career change within the next year because they just get a taste. We have a startup weekend here taking place here too, and a lot of engineers from the big companies started attending too, and nothing happened yet, but maybe that's true. I recommend it. It's good. でやっぱ最後にそのハードウェアのエンジニアさんがこっちに出てこないので、結構やっぱりハードウェアとソフトウェアのディスコミュニケーションが起きていて、ウェブは分かるけど、ハードはもう全く分からないという人がやっぱ圧倒的に多いっていうのが今の現状で、我々もハードウェア向けの API も公開したりとかしてるんですけど、それができるソフトウェアのエンジニアさんが今いない。そこがハードウェア分かる人が周りにいないので、そういうことも聞けないっていうのがやっぱり現状としてあるかなと。まず最初マットさんがおっしゃったこと、僕はすごく大事なことだなと思うことを1点お話ししたいんですけども、なかなか大きな企業に勤めておられると、そのスタートアップのようなことをしてみたいという気に全くならずに、怖いですよね。実際独立するっていうのは非常に怖いですし、また日本は土壌がまだできていないですから非常に危険だと思うんですよね。でも試しにちょっとだけしてみるようなそういうイベントがありまして、スタートアップウィーケンドというイベントなんですけども、これは日本でも行われていて、大阪でも、大阪の時僕選手さんにさせてもらったのかな、日本全国で今やってます。週末だけ集まって、みんなでどんな製品作ろうかって考えて、それで8時間か10時間ぐらい 4,5 人のチームで頭をひねってですね、それで日曜日の夕方には最終的な製品を作るということをやってるんですけども、まだ大手の企業さんからそういうイベントに参加する方は少ないんですけど、でも去年に比べるとぽつりぽつり出てきてるんですよね。でそういうので新しいものを作る楽しさとかワクワク感、小さなチームで作ることの楽しさに目覚めると、そういう人たちが新しいスタートアップを作っていくんじゃないのかなというのがマットさんの意見ですね。そういうことがイギリスでは起こっているという話なんです。はい。OK? What's the next question? I have to look at my note. Go ahead. You're going to say something. Go ahead. I think one of the other things that's important to remember is that, as I mentioned before, individual hardware startups do not need to build the entire ecosystem themselves. They can take advantage of connecting through to other services. So a lot of the times when you see a successful hardware startup, it may be because they're simply connecting one thing to another, and creating a bit of using different APIs to connect devices or connect systems together. And I think being in Japan, one of the unique things to this society is just the high penetration of technology. Technology is everywhere here. And when you look at people with internet-connected houses, you look at thermostats, you look at lights, you look at different systems in the house, in the car, around the city with your transportation networks. It would be amazing to think of the different ways that those networks can talk to each other and then talk back to the individual. And I think, as you're beginning to look for problems that you want to solve, one of the best ways to find an interesting problem is to think about in your everyday life, what can you what problems affect you on a daily basis that you would love to kind of erase? 日本って特に大都市はそうなんですけども、すごく技術的に発達していて、我々はもう世界の最先端の技術の製品を身の回りに持っているわけなんですよね。でそういうのが全部インターネットでつながってきているわけですから、すごい機は熟してきているというか、こういうふうにつながってくればこの後何ができるんだろう、スマートフォームで家庭のいろんな電化製品とつながってくれば何ができるんだろうということをイマジネーションを働かせる機会が我々の身の回りにはいっぱいあると、エリックは言ってるわけなんですけども、そういう機会をですね注意深く見て、で自分の課題、こんなことができればいいのになというイマジネーションを働かせることによってまだまだできることがあるし、これがやっぱり途上国だとそんなわけにもいかなくて、最先端の製品がその辺にゴロゴロ転がってるわけではないので、途上国では難しいんですけども、少なくとも我々は世界で最先端の技術が身の回りにある国なんで、ちょっとイマジネーションを働かせればもっともっと便利にできることがあるんじゃないのかなという話をエリックはしています。Okay, so now let's move on to next topic, Internet of Things. But like you said, a lot of things are connected to Internet. And at first, like last year, when I heard the term Internet of Things, I was imagining the manufacturing plants with a lot of sensors and stuff like that. But today, Internet
Internet of Things means a lot of different things like fitness, the band, the watch that you created, and eyeglasses, and a lot of wearable technologies, and Nest っていうのは火災報知器の会社なんですけども、インターネットにつながっている火災報知器を開発して、それが Google が32億ドルという巨額の金額で買い取ったんですけども、それも全部インターネットにつながってきてるんですけども、インターネット of Things というもののインターネットっていうのは今どこがホットで、これからどこがもっとホットになっていくのかとか、そういうことをこのお三方はどう考えているのかということを聞きたいと思います。I want to ask each of you that what are the areas that you are interested, especially in Internet of Things? Are you interested in iWatch, or are you interested in the glasses, or is there anything that, of course you're interested in watch, but other than that, stuff with Eric, other than watch? I'm personally very interested into the explosion of sensors that you can wear on your body and that exist around the house. There's a technology called Bluetooth Low Energy, which is particularly interesting. I really like the idea that when you're doing different activities like cycling, bicycling, or skiing, or swimming, or running, that you can wear different sensors that capture data. And individually, that data is not super important. Heart rate data just by itself is not very important. But when you correlate that data with other activities, or your location, or your activity, you can start to see patterns and see them emerge from the data. So I look at new startups often that are working on these new sensors, and I think about how they can all tie back together to the phone, or to the watch, or to other sort of displays that you might be wearing. Bluetooth Low Energy という新しい通信技術があるんですけども、Bluetooth っていうのは昔からあるんですけども、最近一番新しい 4.0 っていうのが Low Energy と呼ばれてですね、消費電力が非常に少ないんです。一つの小さな電池で何年間も持つとか、もしくは電波を送れば電池もいらずに動くようになってくるようななりつつあるような技術なんですけども、それが今世の中に実はもう何億個もあって、iPhone とか Android フォンにはもう 2,3 年前から搭載されてるんです。ですからもうおそらく2億個ぐらいのデバイスがもう世の中に存在するんですけども、通信し合えるデバイスが存在するんです。皆さんのスマートフォンもそうなんですけども、その技術が非常に彼は面白くて注目しているということなんですね。そこにいろんなものをセンサーをつけることによって、センサー一つ一つが取ってくるデータというのはそれほど大したことないんですけども、その違ったデータをいろいろ合わせることによって面白いことがいろいろできるんじゃないのかなと。一番今注目を集めているのはヘルスケアなんですけども、心拍数であるとか、歩数計であるとか、体重計であるとか、そういうデータを全部集めてくることによって、その人の健康状態がどのように推移しているのかっていうのはこれから分かってくるわけなんですけども、ヘルスケア、医療からも来るでしょうし、もっともっといろんな領域でこれからつながってくると、その人のキーになっているのがBluetooth Low Energy というやつです。アップル社はこれをiBeacon という名前で今やってるんですけども、iBeacon が広がっていけば、お店の近くに行けばそのお店のクーポンが来たりということも出てくるでしょうし、今まで我々日本人が携帯電話でやろうとしてきたことが世界中でできるようになるんですけども、もっと大きな規模でもっと安くできるようになってくるんで、いろんな領域がこれから変わってくるんじゃないのかなと僕も期待してるんですけども、やはりエリックもそこが一番注目の的だということです。How about you, Matt? What types of technology or company or field or space that you are interested in? I think with the Internet of Things, you can break it into lots of different areas. Right. So, wearables is one with Bluetooth Low Energy, but there's also smart cities where there are sensors everywhere that give you real-time feedback on traffic for logistics. There's lots of industrial uses. The thing that, there's smart home as well, or healthcare, all of these important. But the thing that I find really interesting is appliances, things in the home and the office which are always connected to the internet, because I want to do very small interventions that make life slightly better. So why on the fridge isn't there a button which says I need to buy more eggs, so that maybe I can press the button and it reminds me next time I walk past a shop that I can pick some up, or maybe a bread maker that lets me download new recipes when they're available. So very small things which can make life slightly better. So it's the home, the consumer Internet of Things, the appliances that I find interesting.
インターネット・シングスで、ヘルスケア、医療、それから広告、それから、彼が言ったのはそのスマートシティといって都市の中にいろんなセンサーが埋め込んであってそのデータを入手することによって、交通渋滞をなくしたりあるとか、いろんなことが可能性があるんですけども、そうウェアラブルもそうですし領域、4つか5つぐらい今ホットなんですけどもその中で一番彼が注目しているというのが家庭だそうですね。家庭とかオフィスの機器がですね全部インターネットにつながることによって例えば冷蔵庫の牛乳がなくなってきたら牛乳がもうないですよというメッセージをスーパーの前を歩いてる時にスマートフォンに流すとかねそれはやっぱりスマートフォンといろんなものがつながってるからできるわけなんですけどもそういうアラートを流せたりとかパン焼き器で新しいレシピができてきたらパン焼き器に表示されたりとかちょっとずつなんか生活を便利にできるようなことがいっぱいあるんじゃないのかなとそこが今彼が一番注目している家庭とかオフィスなんかのもののインターネット化っていうのに非常に興味があるというお話です。では稲田さん。インターネット・オブ・シングス。稲田さん日本語ばっかりじゃん英語でやるって言ってたのに。He told me he's going to speak in English only. It's very difficult to explain my thinking. So Your English is much better than my Japanese. So thank you. Go ahead. Well, go ahead. You can speak in Japanese. Okay. どうぞ。やっぱりインターネット・オブ・シングスで、が出てきてすごく今感じるのはやっぱり物が、ネットとつながるっていうことで物が、自分の方に近づいてくるのとやっぱり壁に逆にこう遠ざかっていくっていうのがすごくはっきり出てきたのかなっていう。でそれは、例えば自分の方に近づいてくるんであればスマートフォンで例えば、歩数が取れますよとか、走ってるところが取れますよそうじゃないところは例えばフィットビットとかウィスイングスとか、ペブルとかそういうので、センサリングすると。Internet of Things is gonna make products go toward two different ways. One way is coming toward you, wearable, and the other way is going to the wall. And now he explained that wearable example is pebble and other things. All the things closer to your body. 物が自分の方に近づいていく意味がこうどんどん出てきているっていう。逆に、普段使っているものもどんどんいらなくなってきていてそれはどんどんその壁とか、家とか、それがそのシステムに吸収されていくみたいなのでその物の在り方が、かなりはっきり変わってきたんじゃないかなというのはすごく感じます。So everything comes toward us or goes toward the wall, right? So what's going to happen to smartphones? It's right in the middle. I was talking to Eric yesterday, and he said, "What's going to happen to smartphone?" And he said, "Well, smartphone is going to get bigger, right?" So it's the idea of getting closer to the wall. There's also the idea, and I think I recognize this in some of the apps that people have created for Pebble. It's the idea that the devices that we carry also contain an element of fashion. Like, for example, when you took out your smartphone and you have the customized, personalized smartphone case on, I think that these devices, this Internet of Things, will also reflect your own personal choice. If you choose to wear a sensor or you choose to wear a device that helps you kind of work around your house. But there's also not just the interconnectedness, but also the idea of personalization, of making the device your own. So with Pebble, what people have started doing is creating apps or creating a watch face. So it's a digital watch face, but it reflects your own personal choice. So you may have a picture of your kid or a picture of your cat or a picture of your favorite sports team, but it's something that you helped create, that you built and loaded onto your device. And so I think over time we'll probably see more ability for people to hack on the devices that they own and add their own personal touch to them.
物が中間のものがどんどん壁の行くのか自分の方に近づいてくるのかということで、自分の方に近づいてくればこれはファッション性がすごく重要になってくるという話なんですね。でアップルも最近は、有名なファッションメーカーの幹部をどんどん引き抜いていますし、ウェアラブルコンピューターとはどんどんファッショングッズになっていってるわけなんですけども、それがデザイン性を持っているロンドンなんかはそこも強みだと思うんですけども、そのファッションになってきたその究極は何かというと自分でいろいろデザインしていくということになっていくとエリックは言ってます。今でももうペブルの時計の画面とかを自分でデザインして好きなものを入れることができるようなアプリなんかも開発されてきますし、ものがどんどん自分に近づけば近づくほど自分らしさを表現したくなるんだろうなと思います。Okay? Go ahead. I guess it's interesting, the idea of products being hackable is that you're not like a traditional manufacturer with Pebble. There's not just you and then customers over there, but you're in a community together. So you have customers who are more like an audience, like developers. That's possible. And it's also like the devices change over time, because it's not like when you go to the store and you buy a widget, that's all you bought. It's over time, it changes and it gathers new features. So I wonder whether that's going to be true of more and more products in the future. I hope so. And really then, can really big companies create communities around their products? Are they capable of it, or do they not have the right mindset to talk with customers like that? That's a really good point. Let me translate that. Okay? ペブルで行われていることっていうのはペブルもプラットフォームになってきていて、先ほどの時計の画面も自分でデザインできるようになってきているんですけども、このハック大阪タイトルのあれなんですけど、ハックできるようになってきているわけですね。どんどんハックができるようになってきて、もう今までのメーカーと違ってコミュニティなわけです。メーカーとそれからお客さんとかユーザーっていうのはコミュニティで、それで一つになって新しいものを作っていくという形がこれからの時代になっていくんじゃないのかなというふうにこのお二人は言ってるんですけれども、そうなった時に従来型の大手のメーカーさんというのはそういうユーザーを巻き込んだコミュニティって作れるのかどうかというふうに議論が今なっています。So what do you think? Sometimes it happens even if the company doesn't want it to happen. Like take for example Microsoft and the Kinect sensor. For a while, there was no official SDK for the Kinect, and people were just hacking them and putting them on robots and putting them around their house. I even saw one startup where they used a Kinect sensor. You just wave it around a person, and it creates a 3D model of the person that you could then go and print off on a 3D printer. And I guarantee that's not what Microsoft intended when they first created that product. Right. マイクロソフトのキネクトというマイクロソフトのゲーム機についている長細いセンサーがあるんですけども、その前で踊ったりするとそれを認識してくれてですね、そのゲームの中のダンスゲームだったら自分がその中で踊ってるようにしてくれるようなそういう入力ツールなんですけど、キネクトというのがあるんですけども、それを世界中のプログラマーが今ハッキングしてですね、いろんなことをそれでできるようになっていると。例えばそのセンサーの前でこういうふうなジェスチャーをすると自分自身が 3D データをスキャンされてしまってですね、自分と同じような人形を作れてしまったりとか、そういうふうなことができるような道具に、するためにプログラムを書き換える人たちがもう世界中に出てきているわけです。でそういうことっていうのはマイクロソフトはそんなふうに使ってほしいと思ってないわけですね。ゲーム機の入力機器として作ってるわけですから、そんなふうに勝手にやられたくないんですけども、でもメーカーが好む好まざるにかかわらず世界中の人たちは寄ってたかって人気のあるデバイスを勝手に改良し始める、勝手にハックし始める。だからメーカーがユーザーのコミュニティ作れるかどうか関係なく勝手にできてしまうという話ですね。勝手にできた時にそのコミュニティを拒否するのか、それとも一緒になって作っていこうよという考え方に変えるのかっていうのが非常に大事だと思うんですけども、そういう考え方に変える会社っていうのは成功するし、勝手に変えるな、これ俺たちに好きなように作らせてくれっていうのが、成功するのかどうか分かんないけども、そういうコミュニティという考え方がこれが重要になってくるんじゃないのかなという話ですね。後で質問を受け付けます。I'll open the floor for any questions later on, so if you think of any questions, just remember that and I'll ask you guys to ask questions, okay? はい、what was I talking about? I forgot. 何だったっけ ?Okay. そうですね。And the second thing that I want you guys to take away
from this session is what should Osaka do in order to become a tech center, technology hub? Should we follow the footstep of Silicon Valley? Or is there anything we can learn from Tech City? Or should we, Osaka, aim for something totally different? Do we want a small Silicon Valley? Or do we want small Tech City? Or do we want totally something different? That's what I think we need to figure out. What do you think? Should Osaka do? Before that, let me explain the historical background of Osaka. Okay, about 500 years ago, there were two major samurais, one in Osaka and one in Tokyo, and they got a major battle one time, and Tokyo won out, and Tokyo became the de facto capital of Japan 400 years ago. You guys won? We lost. Osaka lost, okay? And then after the feudal era, after the Meiji Revolution, emperor went to Tokyo and became the official capital of Japan. So that Tokyo has been the center of samurai culture. And Osaka, we didn't have that many samurai at all. So we developed a new culture, merchant culture. So there's a lot of entrepreneurs here. There's a whole bunch of entrepreneurship here. My father is a merchant, and when I was a junior high student, all my friends except one, whose father, all my friends' fathers are merchants. So there's a really strong entrepreneurship here. And as you know, big manufacturing makers, Panasonic, Sharp, and all started from here. And even today, I have a lot of friends with technology companies and software companies. I would say half of CEOs are from Osaka areas. Half of them. If you go to an internet conference in Tokyo, you hear Osaka dialect all over. See, we have really strong entrepreneurship here, but still, Tokyo takes everything. Okay, I went to Tokyo, and he's a trader too. So why do we need to go to Tokyo? Why don't I? How come you didn't stay in Osaka? どうして大阪、東京行っちゃったんですか? Because of joining university. University, right? But you still were able to come back after you graduating from university. Yeah. I know. ダメじゃん。ダメじゃないですか。There's ecosystems in Tokyo now, financial and engineering and business development, all kind of that exist in Tokyo now. まあね、エコシステムがね、東京にはできちゃってるんで、そこ行ったら仕事もあるし、大阪ではなかなかファンドレイジングも難しいし、技術者も大手企業から出てこないんで、なかなかスタートアップは難しいんですよね。So, what do you think we should do? We have strong entrepreneurship, and we have lots of engineers, very, very smart engineers in Osaka. We have two most important things, and we have money too. We have this used to be a financial center. Commodity trading started here. First in the world. So we have really good, we have everything. Then how come we are not the tech center yet? And what should we do? It sounds very similar to where London was about 5 years ago, where most people they would have great startup ideas, create good first products, and then move to the United States. And we were missing three things. The first thing was capital. Where is the money? The second thing was we didn't have any way for big companies to work with the small companies. So the big companies, a very, very small number of big companies in the UK have technology at the top of the company. So they don't understand technology. The third thing is there was no community. So there was no place to come together. So Tech City worked on those three things. That's very important. 3つあるということですね。一つは there was no money, you said? Yeah, no capital. No capital. そのキャピタル市場がなかったということと、2つ目はビッグカンパニーとスモールカンパニーの間でコミュニケーションがなかったんですよね。There was no way for the big companies to employ the small companies or to acquire them. Why? So, How come they didn't?
I Didn't have think it money? was because the big companies didn't understand technology and didn't understand entrepreneurs. And maybe the value of the small company plays in those situations. Yeah, they didn't understand that value. まあその小さなスタートアップが提供できるような価値というものを大手の会社、特にその、あんまりテクノロジーに詳しくないトップがいるような大きい会社っていうのは理解できなかったんで、そこのコミュニケーションがうまくいかなくて、大きい会社と小さな会社がうまく連携できなかったということが2つ目の理由。What was the third one? The third is community. コミュニティがなかった。What do you mean by community? A startup is really hard. You need a support network around you to kind of help you through those hard times. But you also need advice about like hiring or minimum viable product. Those kind of, the mentors you have help you build the business. And those weren't around in London at all. まあ Eric was talking about that too. In the valley, there's a lot of people talk about things in everyday life over coffee and over beer, right? It's sometimes a bit crazy how much startups have permeated the culture, and weird things become normal. Like for example, there's currently an app in San Francisco that's insanely popular. It's called Secret, and it involves posting sort of like Twitter, but it's completely anonymous. And for some reason, it launched maybe a week and a half ago, and it's already exploded. There's probably talk of it on the weekly news, I'd imagine. But I guess that's partially an example of the culture, which is sometimes crazy, in Silicon Valley, which encourages a lot of experimentation and kind of one thing that I've noticed is it's very similar. I don't know. People said that Apple has a reality distortion field around the company. This idea that they can do no wrong, that it's the perfect product and perfect company. In some way, Silicon Valley also has a reality distortion field around it. And when you walk into the field, all of a sudden things that were crazy become somewhat normal. まあコミュニティが必要だということで、まあ先輩起業家がいたりとか、法律家がいたりとか、相談相手がいたりとか、そういうものがないとなかなかスタートアップっていうのはやっていけない。まあこれはさっき稲田さんもね、東京の方がエコシステムができているからということと同じ意味だと思うんですけども、シリコンバレー、まあエリックはシリコンバレーっていうのはそれがもうクレイジーなところまで行っちゃってですね、人の悪口いうアプリがなんかすごく人気になったとかそういう話もしてましたし、なんかアップルコンピューターの周りにはもう現実と違うことが認識してしまうようなそういう空気感があってですね、我々がすることは何でも正しいみたいな感じの空気感があるという、それがもう今はシリコンバレー全般に広まっていて、他のところだったらそんなアイデア無理でしょっていうのでもシリコンバレーに入っちゃうといけるんちゃうみたいな感じになってしまうような空気感がシリコンバレーにあって、それはまあどうかは分かんないんだけども、でもまあそのコミュニティがあってみんながサポートするスタートアップをサポートするコミュニティがあるということですね。And so one of the hardest parts about dealing with this crazy system is that as someone who's part of it, either an entrepreneur or an engineer or a scientist or an investor, you have to keep a very, very clear balance between being overly critical of ideas that you may not think are smart or may not think are very intelligent, with giving people the benefit of the doubt, thinking, maybe I'm wrong. Maybe that person has an idea that needs to be worked on a little bit more until it makes sense. And of course, you want to be careful of that divide. A lot of the times, I think what works very well in Silicon Valley is the idea of constructive criticism. That it's not just about saying, "Oh, it's a bad idea," wash it away. It's the way like, "Oh, take that. Maybe add in a certain friend of like." There's a culture of introductions and a culture of networking, saying, "Are you working on something interesting? Well, my friend is interested in working on that. You should meet him and work together." And sometimes that's what helps bring startups to life, rather than just constantly saying, "No, it's not a good idea." Let me translate that.
まあ、クレイジーなアイデアがいっぱいシリコンバレーには出てくるんですけども、それをもう却下するんじゃなくて、まあ、ちょうどいいバランス、まあ、本当にクレイジーなアイデアもいっぱい出てくるんで、いいねいいね言ってても仕方がないんですけれども、そのちょうどいいバランスですよね。まあ、どうなのかな、分かんないけど、まあ、いけるかなみたいな、そこの感覚が大事だということと、あと自分で理解できなくても、それだったらこの人と話してみたら、そのクレイジー、俺にはそのアイデアはクレイジーで絶対無理だと思うけど、でも彼と話したらなんかあるかもしれないよみたいな感じの、コミュニティが出来上がっているんで、どんなアイデアに対しても建設的な批判ということをできるような文化になっている。そこがまあシリコンバレーの強みらしいんですけど。You want to say something? なんか言いたかった？もういい？ There's many angels in Tokyo now, and many support network. So if I ask some problem to angel and supporters, so they can advise many things for us. So I think it's very important things. But now Japanese angel comes from software region. So they're not hardware. They don't have hardware knowledge. They don't have hardware knowledge. So I think this is a problem. Well, maybe it's an opportunity to look outwards, beyond just the Osaka community or beyond just the Tokyo community, to talk to people on the internet, to talk to friends via Twitter, via Facebook, and see where people are working on. I mean, for you, 3D printing happens all over the world. It doesn't just happen in Silicon Valley. It doesn't just happen in Tokyo. It's everywhere. まあ、東京ではそういう、コミュニティが出来上がってきてるんだけど、とはいえまあソフトウェアが中心なんで、稲田さんのようなハードウェアのベンチャーに対してはなかなかアドバイスもないしお金もないしということで、うまくまだ回ってない状況なんですけども、そうするとエリックは、まあ、じゃあ東京だけ見ていないで世界見ていったら、世界ではやっぱり 3D プリンターのことをやってる人はいっぱいいるわけだし、そことつながっていけばそういう人たちからアドバイスをもらったりとかやっていけばいいんじゃないかという話なんですけど、でも僕が一番知りたいのはですね、そういうコミュニティ、まあ、言うのは簡単ですけども、どうやって作るのみたいな感じじゃないですか。どうやって作る？ How are we gonna make that kind of community here in Osaka? We don't have that yet. How many people work at startups? はい、スタートアップで勤めているという方、挙手お願いします。I'll say like 20, 15. So tell your friends to work at startups. That's a good start. まあ友達みんな呼んできたらみたいな感じなんですけどね。はい。それがまあそこから始めるしかないんですけど。But what do you think? You went through from nothing to what, hundreds, thousands of startups, right? I want to tell you my favorite Silicon Valley story to show you how far even Tech City has to go. So I was visiting Silicon Valley in December last year, getting a taxi ride around. I was riding in Uber. I think you have Uber in... Uber, we have that. So Uber is this taxi service. And I was riding around in Silicon Valley, and I had a long conversation with the taxi driver about Who probably had a startup. He had a startup. He was between startups. He was listening and hearing people's ideas in the cab. We had a long conversation about the deal dynamics, the valuation of Uber. Did you have to sign an NDA before the size you of the round, how much money they'd raised, who was involved. Did he know where the train station was? No, he didn't. Okay. London even has a long way to go in this, because the idea of startups has to be in the culture, and the way to do that is to talk about it in the media the whole time. More conversations, more sharing. まあシリコンバレー行った時に Uber っていうなんかタクシーのサービスがあるんですけども、その運転手と話したらめちゃくちゃいろんなシリコンバレーのことに詳しくてですね、でそんなに情報を持ってる人がですね、駅を聞いたら駅のことを知らなかったとか、もう自分の仕事はあんまり知らないんだけど、それでもスタートアップのことは知ってるというぐらい、街中全部がですねスタートアップのことに関心がある、そういうふうな土壌になってるんで、まだロンドンのテックシティっていうのはそこまでには行ってないんですけども、まあでもSo your advice is talk to the media. So I want to ask you, what's the role the city government can play in order for the community to develop? So the great thing that both the central UK government and the local government did was they gave the area a name, and they lobbied hard to talk to influential people. So newspapers, they asked them to carry the story. Big companies to move in. Giving a name is very important. Yeah, it was before Tech City was started. We did some research that looked at all the different people who were in the area, and we asked them all, have you heard of Silicon Roundabout?
and are you part of it? And everyone said, yes, I've heard of Silicon Roundabout, but everyone thought that it was something that happened elsewhere. They weren't part of it. And Tech City was a way of making all these people feel part of something and put all their efforts in the same direction. 市役所とかその公的機関がそのコミュニティ作りにどのように貢献できるのかというのが僕はすごく興味があるんですけども、そういう話を聞くと人を結びつけることが市役所とか公的機関の大事な仕事で、その最初のステップとして名前をつけると。この場所のこの皆さん、ここの大阪をテックイノベーションハブにしたいと思っている皆さんのこのコミュニティに対して名前をつけること、それ物理的な場所も必要になってくるんですけども、それをロンドンの政府はテックシティと名付けた。そこからみんなの意識が変わり始めた。それまではシリコンランナバウというところでどこにあるのそれみたいな感じで、誰も自分が関係していると思ってなかったんですけども、テックシティという名前をロンドンがつけて、それでそれをプロモートし始めたから、みんながテックシティテックシティと言い始めて、人も物もお金も集まり始めてきたと。ですから市役所としてできることっていうのは旗を振るって、最初に旗を振るというのがロンドンの場合は有効に働いたということですね。The other thing we did was we started many events. So there are one or two hardware events every single month. There are 4 or 5 meetups just for different types of entrepreneurs every week. And there are regular meetups to find jobs or just to network. And all of these things are important because they build knowledge, excitement, profile, the kind of things that happen all the time in San Francisco. But when you're starting something new, you have to consciously, deliberately do those things. リアルのイベントをいっぱいすることということですね。このハック大阪もそうなんだけども、この年に1回とかそんなことでなくて、月に1回であるとか毎週であるとか、その飲み会ベースでもいいんですけども、ちょっとした勉強会、特にさっきも言いましたですけども、日本のインターネット産業の、経営者の半分近くが関西人です。ですから彼らはどんどん関西に里帰りするんで、それを捕まえて講演してもらってもいいですし、そういうイベントをどんどんずっと続けていくと。やっぱりオンラインっていうのは熱量を維持しづらいんですね。熱量っていうのはこういうリアルのイベントのところでみんながわっと燃え上がって、そうだ大阪なんとかしていこうとか思う気持ちがあるんですけど、それをほっとくとどんどんやっぱり熱量下がってくるんで、熱量が下がらないようにずっとリアルのイベントをしていくということが僕も大事だと思うんですけども、マットも、ロンドンではそういうふうにして毎週のように飲み会的なものを開いて、情報交換したりとか、やってきたんで盛り上がってきたという話です。And I think the city of Osaka and the Osaka Innovation Hub are already starting with the important things. Say, for example, the pitch competition that's coming up later. That was those type of competitions were very important for me. When I was starting the company in the University of Waterloo, I swear that our first $10,000 in funding came exclusively from those gigantic checks. So I would go to a pitch competition and do a 30-second elevator pitch, and I would walk away with a big check, which it turns out you cannot cash at an ATM. You actually have to take it into the branch. But the first prototypes that I showed off of Pebble were actually funded from these large checks. And so as long as there are many events available for entrepreneurs to kind of work their way out of the crowd and get even a small amount of money or recognition or blog posts or trips to other parts of the country, that's very important. 彼の実際の実体験から来てるんですけども、この後行われるようなピッチイベントですね、このアイデアとか商品を見せて審査してもらうというイベントをやっぱりどんどんやるべきだと。彼も学生時代にそのピッチイベントをして、小切手、向こうよく小切手渡すんですけどね、大きなこれ何万円の小切手ですって言って、実際にそれ持って行っても全然銀行には変えてくれないんですけども、そういう小切手もらったら嬉しいですし、お金が入ってくるのも嬉しいし、人から認識されるのも嬉しいし、友達ができるとかいろんなつながりができてくるのも嬉しいし、そういうイベントをいっぱいすることによってスタートアップがどんどん世の中に知れ渡っていくっていうのは大事なステップで、彼自身がそのステップを踏んできて、最後はキックスターターでお金を集めてペブルという世界で今大流行している、
時計まで作るようになったんですけど、最初は小さなピッチイベント、この後行われるような小さなピッチイベントだったからだったということで、こういうピッチイベントをどんどんやっぱり定期的にやっていくべきだという話です。We have 10 more minutes. Is there anything you want to add, or should I open the floor? じゃあ、I'm going to open the floor for any questions. はい、質問ある方。どうした大阪。はい、そこから。Go ahead. Please in English. Sorry. 日本語で失礼します。私自身としてはたまたまなんですけれども、村上太一さんはリブセンスの社長さんであったりとか、ある意味知り合う機会がありまして、その意味で関西の人が東京で活躍されてるっていうようなことも、村上さんであったりとか、ある意味皆さんが分かるか分からないんですけれども、スタートアップはどうしても関西人が取られてしまうっていうのは僕自身も実感していまして、そういう意味で僕はそういうつながりがあるので、関西で盛り上げていこうっていう意味で今動いてはいるんですが、そういう意味で僕ができることはそういう方々、堀江貴文さんであったりとかのつながりがあるので盛り上げようっていう意味でコミュニティを作ることができるんですが、そういう意味でまだまだつながりがなくて、エンジニアの方であったりとかデザイナーの方であったりとつながりがまだまだ薄い、そういうことを考えるとやっぱりつながるべき人がつながる必要があると思うんですが、ある意味東京であったりとか、皆さんエリックさんであったりマットさんの出身国っていうのはちょっとつながり作りやすいんかなっていうのは思ってるんですけど、ウェブで補いきれないことっていうのがあると思うんですが、それに対して皆さんはどう思われてるのかなっていうのはある意味前置きが長すぎて質問が質問はあれですか、どういうふうにしてつながりを作っていくかってことなんですか。そうですね、そういう意味で僕はオンラインができることとオフラインができることっていうのはある意味融合すべきかなとは思うんですが、そういったことに対してオンラインができることとオフラインができることってどういう意味なんでしょう。実際にだから東京の人を大阪に連れてくるっていうのが大事じゃないですかという話ですかね。そういう点とそれをどうリアルに会うっていう機会をもっと増やせばある意味もうちょっと活性化するのかなっていうのは大阪にいてて思うんですけれども、いやリアルの機会を作るべきだという意見だったんで、どうしましょう。なんかどんなリアルのイベントを作るべきですかという質問にしましょうか。その質問にお願いします。すみません、ありがとうございます。He said he knows a lot of entrepreneurs who are from Osaka, went to Tokyo, and he can bring them back to Osaka to give us speeches. But other than that, is there anything that you can suggest that he or other people can do to make the real events? He is especially interested in the real events. What types of real events other than the pitch event, other than the meetup? One of the events that stuck with me. That happens in Silicon Valley that didn't happen anywhere else that I know of is a time for entrepreneurs to share anecdotes or stories specifically around the area that they're interested in. It's kind of like a meetup, but I think it's a little bit more organized. The very first, we called them solid state startups, which kind of refers to the chemical process for transistors. They started back in 2011, and the very first one had Chris Anderson, who is the chief editor of Wired, but also really into drones. He started including people and asking people who weren't famous or weren't particularly well known to give stories and explanation about the problems that they face in their kind of everyday startup. And it was very open, very supportive. So it wasn't just someone who knows everything standing up at the front. And I was one of the people who did that. And it was more of an opportunity for someone to ask the community for advice and for help rather than just the person speaking to the community. So it's more like a peer-to-peer instead of a big guy talking to, teaching to young people. Okay. シリコンバレーで行われているミートアップの一種なんですけれども、特に有名な人とか成功した人を必ずしも連れてくるんじゃなくて、実際に何かスタートアップを始めて
それで苦労している人、そういう人を連れて来るというそういうイベントも面白いんじゃないのかなとおっしゃってます。実は僕それ同じようなことを東京でやってるんですけども、勉強会やっててすごく成功した人を連れてくる場合もあるんですけども、まだまだその成功途上の人を連れてきて15人ぐらいの勉強会やるんですけども、実は後者の方が盛り上がるんですね。それで成功した人っていうのはもう過去の体験を美化してしまってあんまり参考にならないことが多いんです。で今まさに苦悩していてこんな風になりたい、こんな夢を持ってるっていう熱量もすごいですし、そこと共感するんですね、みんながね。そうだ、俺もそういう問題持ってんのって、これどう解決したらいいの。だからスピーチする人にとってもすごいメリットがあるし、そのスピーチを聞く人にもメリットがある。だからピアトゥピアなんですけど、同じレベルの人を連れてきて話するというイベントがシリコンバレーで2011年から始まったんだけど、それがすごく良かったよと、彼も参加してすごく良かったよと、彼自身がスピーチして、彼自身がそこでみんなからフィードバックもらって勉強になったと。だからそういうピアトゥピアのイベントっていうのはあんまり世界中でやられてないんだけども、やっていても面白いんじゃないかなという話でした。なかなかいい答えですよね。はい、他に質問ある方、そこの帽子かぶっておられる方、The guy with cool hat, yeah, totally cool. Hi there. Well, now my question. Well, he was talking about yeah, we've got a lot of dating every day for drinking and something, but it's quite different. What different between London and here is they've got a lot of the pub society, and here we call it izakaya things. It's really an isolated thing. That's really a problem. When I come back from England to here, I can't find anywhere I can go and drink with an outsider, or when I become in a kind of an alien situation, I can't talk with any people. And here now, I can see a lot of people, but now everybody, it looks like quite the same, So now, if people want to do something new stuff, now people have to talk on the new things, or with, with unknown people. But that's quite difficult things in here, I guess. Beer helps. I think if there's one thing London's really good at, it's drinking. Yes, Like, excellent at drinking. One of with people you don't know. Right. But one of the things that's really good in San Francisco is the cafe culture. People sitting, drinking coffee, working together, and it's a cheap place to get a company started. And that's one of the things that London didn't have. So we didn't have places to sit together during the day without drinking, to work together. And that was something that the UK government helped with, is they asked big companies to help out. And I mentioned Google Campus earlier. They asked Google to come in and help out, and they bought this building with a cafe, and they provided it as a place for people to sit and meet, drink coffee, and work together, knowing that they wouldn't be thrown out. And now East London has its own coffee culture, but it didn't have that 4 or 5 years ago. So I wonder, what are the equivalents in Osaka that could be provided? Is the opportunity of peer-to-peer meetups that big companies could provide, beer and food to attract people? Upstairs, here, at the hub. Isn't there a common space on this floor? Yeah. Okay. そういうイベントでいろんな人と知り合うにはどうしたらいいのかということなんですけども、お酒がいいよねという話で、お酒飲むとやっぱり知らない者同士でも敷居が下がっていろんな情報交換してつながりが広がっていくということがあると思うんですけど、日本もそれは得意なんですけども、シリコンバレーの場合はカフェカルチャーというのがあって、カフェ文化というのがあって、お酒飲まずに、シラフでもお話ししてそこでつながりができていくということがあるんですけども、それをロンドンではシリコンバレーのカフェカルチャーの重要さに注目してですね、大手企業、この場合 Google なんですけど、Google にカフェテラスをオープンしてもらって、Google 以外の人たちもそこに来て勉強会開くなりコーヒーを飲んで雑談するなりというその場を設けたということらしいんです。そういうことが官主導でやった、ロンドンの市役所が中心になってやったということですけども、そういう場を設けるということが一つ大事なんじゃないのかな。でもここね、大阪の、上の方にもありますけれども、そういう、大企業と、スタートアップが交わるような場もそういうふうな考え方で設計しているかとは思うんですけども、それもっといろんなところでいろんなメーカーさんが自分の会社を
公開してスタートアップが自由に出入りできるようにするとかいうのも一つのアイデアかもしれないですね。Maybe we need more, Osaka needs more sushi bars with Wi-Fi. まあもっと寿司を食べながらね、いろんな話ができればということですけども。はい、any more questions? The guy over there. 白い方。I have a startup myself in doing the image data mining, but I actually have to go to Tokyo from Osaka, like, once in a week or every 2 weeks in order to, meet with the people, like potential investors and stuff. But I feel in the States, they're, seen in San Francisco, but at the same time, there's a scene in New York City, there's a scene in Texas and also Florida. And I feel like, how can Japan get, like, second, other place than Tokyo? Because I feel like everything just concentrated in Tokyo. I believe like US has been like that, concentrated in Silicon Valley, but now they're like other places. So I just wanted to get some insights on that topic. Matt, you had a good story about how you focused on certain aspects of startups, certain types of startups, and you sort of pushed your effort behind those. Yeah, because there are lots of kind of startups. There are business-to-business ones, consumer ones, ones which make back-end technology. In London, we had this problem that Cambridge, just up the road, has a very vibrant scene of very hard technology, mainly chips and IP. So we decided in London to focus on building a community of web and mobile startups focused at consumers. So I wonder whether there's a point of difference for Osaka. Could it concentrate maybe on hardware or things that involve manufacturing? I'm not sure, but it's often good to have a smaller city because it's easier to get groups of people together. One of London's problems is that it's so big, it's very hard to start communities. So how can there be an advantage to being small? What can be done there? これすごく僕もいいポイントだと思うんですけども、シリコンバレーそのまま真似するんじゃなくて、東京そのまま真似するんじゃなくて、大阪の強みって何だろうということを考えることが大事だと思うんですね。ロンドンの場合はYou say mobile and Consumer web startups. 消費者向けのウェブアプリとかの産業が割と意識的に集めたということで特色のあるシリコンバレーとは違った特色のあるコミュニティ、地域が出来上がったんですけども、大阪の場合も大阪の特色って何ですかね、起業家精神とそれからエンジニアがいっぱいいるということかな。他にもカジュアルな文化もあるかもしれないですし、いろいろ大阪の良さっていうのがあると思うんですけども、そこをもう一度考え直して他のテックハブとは違う強さを考えていかないといけないんじゃないのかなと思います。One last question. The guy with glasses. あなた、はい。First of all, I'm very moved to your keynote speech, and please, Mr. Eric, please ask, if possible, I'd like to ask you to show the most impressive mistake which makes you lead to the success. Maybe the good mistake, please show us. Impressive experience. Impressive failures. Failure experience. だからもう失敗が人を育てますからね。その失敗でもう記憶に一番残っている失敗例というのをお話しください、Eric. Well, I mean, there's many to choose from. いっぱいありすぎて。I'll have to narrow it down to one or two. One that has stuck with me quite a bit is the idea of using consultants or contractors. So sometimes in an early startup, you find that there's many different tasks that you need to do that second. And sometimes it becomes very easy to say, oh, I might hire a contractor or consultant to help out with one particular task, rather than hiring, for example, a full-time person or learning the task yourself. And this has happened to me many times, and I swear it still keeps happening. But at the end of the day, you and your team are the only ones who care the most about your startup and your idea. It's very difficult to find someone who is willing to take, maybe 2 or 3 weeks out of their time and love your idea as much as you love it. So I've trusted consultants and contractors to help with very key portions of the business and seen them fail or see the whole process sort of break down. And it's not that in
in theory, consultants and contractors are quite good. You know, they're little bits of knowledge, people that have expert knowledge that can help. But at the end of the day, I find time and time again that it is better to either hire a full-time employee to help solve a problem, or to learn it yourself rather than entrust someone outside of the organization to do that. Especially when you're so small that every piece of the product, every piece of code, every new piece of the architecture, it matters so much. So this happened to us several times. One time it happened to us writing a key driver for the Bluetooth stack on our first watch. And the second time it happened when we sort of paid someone some money to help us manufacture a certain part of the watch. And both times we ended up having to pull them back in-house and do them ourselves rather than pay someone else to help us. コントラクターとか、外注する時が結構大変だったという話ですね。やっぱり本当に自分たちの仲間以外の人は自分たちの製品のことにそこまでの愛情を持ってくれないので、いろんな重要な仕事は任せるんですけども、本当にそれが重要な仕事やったらその人を雇用してしまってチームに加えないといけないということが彼が学んだ一番大きなレッスンだということです。はい、and the time is running up, so I think I'll have the last word. I think this is my prerogative to have the last word. I'm going to say this in Japanese. 大阪をテクノロジーハブになぜしたいのかということをしっかり考えるべきだと思うんですよね。雇用が得たいからなのか、それとも今ダメになってきている経済を盛り返したいからなのか。その大阪のためだけ考えてると大阪を離れた我々はそれほど力を出さないと思うんですよね。で他の地域の方がそれほど力を出さないと思います。ですから大阪でなければできないこと、大阪だからこそできることで、大阪がすることによって世界に貢献できることってあると思うんですよね。そこをしっかり考えてテクノロジーハブを作らない限り、お金が欲しいからという気持ちでやってても誰も手伝ってくれないです。で世界中から我々は手伝ってもらわないといけないです。手伝ってもらえれば大阪っていうのは他にないようなテクノロジーハブになると僕は思っています。ですから真似するんじゃなくて大阪で何ができるのか、何をすると大阪は世界に貢献できるのかというのをしっかり考えてテクノロジーハブをこれから一緒に作っていきたいなと思います。僕も東京から友達いっぱい連れてきますし、みんなで盛り上げていきたいなと思います。Please give a warm applause, big applause to the panel. Thank you very much. Thank you. Arigato.